Gaput dakkel nga ayat na tuy kararwak na isalakan manipud basul ken bain Jesus inyalis na iti lubu binakatnak iti imain tagaynak manipud dag iti sipnget iti lawagin yalis na nabayag inawagan nak di pa'y natignay to'y pusok idi isu inawat ko dagos binakat nak iti lubo binagkatnak iti imain tagaynak manipud dag iti sipnget iti lawagin yalis na muging ti apo na dunor ket ti balangat nasiit manipud babaken bain isuin yalis na iti lubo binagkatnak iti imain tagaynak manipud dag iti sipnget iti lawagin yalis na ibiyag ko na saysayaat ken to'y pusok na taltalnan kaput dakkel nga asina Jesus inyalis na iti lubo binagkatnak iti imain tagaynak manipud dag iti sipnget iti lawagin yalis na kaput dakkel nga ayat na to'y kararwag na isalakan manipud basul ken bain Jesus inyalis na iti lubo binagkatnak iti imain tagaynak manipud dag iti sipnget iti lawagin yalis na nabayag nawagan nak di pa'y natignay to'y pusok idi isu inawat ko dagos binagkatnak iti lubo binagkatnak iti imain tagaynak manipud dag iti sipnget iti lawagin yalis na muging ti apo na dunor ket ti balangat nasiit manipud babaken bain isuin yalis na iti lubo binagkatnak iti imain tagaynak manipud dag iti sipnget iti lawagin yalis na tibiyag ko na saysayaat ken to'y pusok na taltalnan kaput dakkel nga asina Jesus inyalis na iti lubo binagkatnak
Niti imain kagaynak manipudag iti sipnget iti lawagin